nẳng tứng lạ sang nẳng. Cốc coi cũng là son tổ công đường tàu tổ bốn khối năm chỉ chân nhang cao lộc tầm. Mẹo khổ tê nhang chú giang đời bát cũng là xa nào u tí minh son năng. Mẹo khổ tê lâm giang quang lạc là xa na tin na chai tí minh son na lúc tưa tê sinh ao song khắp mương cốc pháp sinh ao chớt pét mương cho thầy yăm. Song khăm mương thô công chớt pét mương thô ti a pháp kê lòng cốc số kinh hương a lòng na cương kinh a lầu. Kinh lậu tê kinh ti yang tiên pang kinh xa khói kinh tang tiên lê yang. Song tu tơ mi a lê pay tang mi băm pang pay a lò. Mi a tê thu mu ke tai kang hang mu kang tai kim hang. Phần a kê có kinh a tâm cái bình cái kim mưa kinh tang a tê hanh a ma lăng. Pháp kê ơi, lòng tu thê căm chọc bóc kinh ngai, căm chọc ba kinh a lầu, kinh lầu coi kinh ti nhang tiên tang kinh xa kinh tang tiên lê yang. Kinh a tê yang xa tê sip pa nai văn bạc bác văn nai văn đây yang. Kinh a chá ta ngô sip pa hốc ta tê a. Thiên đức tát ta về na thiên xa cuốn về lăng phục sinh long mương làng na siêu an long đòn năng. Thiên xa hoàng khai thiên khai hoàng đạo. Cả bó khó tê nhang a lương giang lục lan lương hò. Khẩu năm na peng ngân sen na thiê đa chính ma đa đây lê dô cốc số say luông ăn. Nê ma đa pang dô cốc ban say kê a tê a lê nê lục bọc ngân na. Mưa kinh khai tê dài sao pang kinh tang dài hàn na. Dài pê a tê tang lục tang lan tang nam tang hư a mưa tu tê lục ca bóc bần đầy tê thoát sao mưa đường gian thoát hàn năng. Cốc bú khẩu quyền niên bú khẩu hàn năng. Tê nai kinh khai tê pia công thảo ba sinh pang nai pia công chính mẹ mùa. Tê nhang lê kinh khai tê sê pa cầu pang kinh tang nôi số nôi ăn pi bươn lục bọc bần đầy du quang ăn khốp lục ca lan bần đầy du đi yang. Tê nai kinh khai tê nhang a cắt mưa lò cao sang kinh tang cao số lò đào hoa. Kinh khai lang đào vong khai lang nam bần cầu ngân mưa phà. Bần con lục bóc khó tê lương giang a, chi đang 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 a, chi bò a, 36 pi đê đôi a, lục bóc khó lương giang a, đang đang a, lục nhà. Tê 34 pi a, lên tuổi du tu tê lục cai sang đầy cáp chuông năm. Lan luông sang đầy cáp toi ban tơ lông sang đầy ưa ban ưa lông sang đầy a hạp bằng. Ăn nê đục bọc quân chính mà tiên lê du cốc ban pa tiên pang du cốc sô ăm. sư, sư sek te păn ư đo, sư kinh păn ư thuần nẳng. Te đảy khửn khai te chai quan pang nai khửn tang chai tôn, thưa te pao au thong tham lê nai lôk bók hương giang bơ khửn tăm cho say, te nhang pao te thong tham pang nai lôk lan hương giang bơ khửn ta te nhang say ke khửn say ke pay mi minh tin pang nai lôk lan nao. Lông giang bơ khửn tăm say lông nhang mi tiêng. Pa ke ơi khửn na lô lô du cốc có số ti tai sang. Du cốc bàn ti tai lô, tai téo lô chính trang, tai téo tang chính vi, xiên kỳ na hự thưa tang pay. Na hự cương nam tang phai, thưa tang phai, khửn lô pháp bu khan, thưa tang pay, khửn lô say bu hao, lô pháp lô tai pay, lô say lô tai tin nang. Ăp ke ơi, văn văn ra te du cốc có số te phu tân du cốc ban phu hồ. Văn văn păn au khánh na kiao khánh ca ha khánh ca nông, ma chang ti chăm moi ai ma chang cai chăm moi phạt. Ma chang ti nông lum mật lum ten lum mật du chang lo lum ma to du chang khâm mang. Ao lục thưa te đặt ta pang nai sang qua pháp ke te pa nao pang na khâu thăng năng. Thong tham pang pay bê na sia pang pay bê lăng na păn pháp na du đai păn say păn xiên na du piu ang. Kinh sư pháp lô linh, kinh sư say xiên lô ác, văn văn na ti ra lăm lông tông lây pháp ke lô ác, tai ma cho say lô tai tin năng. Pháp ke ơi, dông cốc số kinh na lô te nhang coi tốc khai te sắp binh ma lông công sắp binh tiên lông khai yang. Sắp pao te sam pác phan binh ma ha va cô pác phan binh quân nang. Ma ác lông tu tơ se pang ma đuông lông tang se li yang. Sắp pao binh ma nha vua binh tiên nha vàng ma lệch tương lông ma ngân te nhang tương tu ang. Sắp pao binh ma khâu phước lục bó khô te lương giang kinh cái te khao binh khâu san kinh tang khao ma ngâm. Khao pay te tui khâu ma xin lung khao pay xin kim ngân say ke khao pay ma mi an năng. Khao pay quan mi ăn na co dưỡng vạc mưa đơ kinh khao pay co xa sinh đơ phủ ăn. Bên kim cú năm nai mác láng tàu đào hàng en na chuối tai vì thi kỳ cũng nhang na ta tăng năng. Khao pay tua tăm kinh bơ cốc tua tung kinh bơ nho ta cang khao cang bia chóp cang chóp cang bia bơ bàn năng. Khao pay te binh ma hàng bảy hàng ba hàng năm hàng 10 hàng. Tua tăm to tua tăm ma te hạt phuông tua luông to tua luông hạt toi hàng. Lục thưa khao binh ma sang đei chúc xiên khao binh quân sang đei viên tùn. tô công ông tanh hoang quan bản. Mưa ti ti chân linh Việt Nam quốc Lạng Sơn tỉnh ngang. Cao Lộc ca cũng là huyện Gia Cát, xã Đà Tê, Cao Lộc là huyện Hợp Thành cũng là xã Tô Công kéo tao ti Minh Son. Tô Công ơi, té nghe tiếng tinh na dan ta tô ti nghe tiếng đàn na rồi. Văn này văn mạc bác văn này văn đây. Lục ca bó khó lương giang lục lan lương họ khẩu nằm mà na peng ngân sen na thiết ta. Chính mà đa đây lệ du khai cốc bàn đa đây pang du cốc ca sổ cốc ca sổ. Lệ khai tộc khai tiên lệ qua khai đất ta tê tô công qua công tô ti ông tanh hoang quan bản na công người lệ nhang kéo tao ti Minh Son na. Xưa khai tua tê khai tu lênh lông khai mong tăng khai tu khăng ngựa lông tăng mong choi. Khai tu lênh minh ma tê sẽ lệ qua tâm tô công sẽ pang qua công tô ti 33 pua sa sẽ pang. 50 quan quan tê nhang sẽ lệ sẽ lệ o công sẽ pang o khai yang. Tộc ca sổ tê pa ra cờ pe mương na lăng tin tin pa ra cờ pe mương na tê tin na ma na. Tin na kiêu binh kiêu ma me sam tin na kiêu binh tê sam me ma luông tin tăng cho pháp ma tin tăng cho thầy. Tê sẽ lệ qua khai tô công sẽ pang tê qua công tô ti lệ này lục bó có lương giang pang lục lan lương họ. Sẽ lệ qua khai đất ta tô công công tô ti ông tanh hoang ca tê pa ra bàn. Tô công ơi kéo tao ti Minh Son. Tô ca tô tê sẽ lệ qua khai tê nhang tô công. Sẽ pang qua công nhang tô ti sẽ lệ qua khai tô công bu pa đai sẽ pang qua công tô ti bu pa biu. Nhang mi bang ma ca tê biu qua thơ pак nhang biu hư tô công ơi bang ma ca pак sân kim ngân nhang tê pак pan. Thơ pết ta pa khai tâm tô công tê ca binh. Thơ lương qua khai công tô ti nhang tê khai ma khai ma tu khai tô công mi minh khai minh tu công tô ti nhang mi piêng. Pao so tê khai tốc khai pao lệ này lục bó có lương giang pang lục san lương ti. Lệ qua khai tô công giải sao pang qua công tô ti giải hàn lệ cầu lộc pang cầu sắt. Lệ này mưa kinh khai pia công tê công thao bà sinh pang lệ pia công sinh mẹ mù lệ chụp cầu pang nổi số. Lệ này cắt mưa lo cao sang mưa kinh tăng cao số khai nặng nằm bân kinh cầu ngân nhân ca nửa ba lăm. Lệ này lòng khai trải quan pang lệ lòng trăng trải tồn lệ này pia thư sếc làng tham pia thư ba tê nhang làng pia căng. Có ba sổ tê ba wa thông tham lệ này lục bó cao lương giang qua khai đất tổ công pe mi minh. Pang lệ lục tam nao lương giang qua công tổ ti nhang tê mi tiếng. Có ba sổ tê ba lệ nhang ba na quan na ba pang nhang tê ban pi. Ma na quan na po quan na me quan na lô quan na la na minh lục bó cao. Họ lương giang ba khai tổ công pe giải sao quan na ya. Học công tổ ti pe nhang giải hàn na. Tổ công giải pe quan sung quan ꞌcốn nả đăm kin căm ꞌmá nả mảy. Sai pay ꞌmự sai bua căm cung, sai pay ꞌmự sai bu căm kiêm. Căm cung té pít ꞌtộc khỏi đang, căm kiêm té pít ꞌtộc nhăng khỏi hăng. Sai pay phung chín pia chín kim sơn ngó pia. Pon minh thêm, pon săn, pon minh té chiêu bu hăn, pon săn chiêu té bu săng. Sai pay cảu lai ca cảu khang, sai pay thăm tăm lếc bu lông ti nặc tang, sai pay chất tăm khang bu nặc tuang. Sai pay té khăn pô khăn ꞌmẹ khăn lốc khăn nả lan hả minh khăn. Sao té sai ốc khai tổ công pay phăn phăn, sai ốc công tổ ti pay ngay ngay. Sai pay pay cảu bu lông ti ton nả tang, hảu lăng bu lông tang ton lo. Sai pay pay pô du đông luông, sai pay hảu lăng nhăng du đông keng. Sai pay mung lung té tham sai, sai pay mung lung té nhăng nả mảy. Sai pay té nhăng ꞌmưa kin khai lo chén ngang, sai ꞌmưa kin tăng nhăng chén ép, pông tơ chén ép, lục póc cao hổ té lưng giang té minh mà té sai ốc khai tăm tổ công, sai ốc công nhăng tổ ti. Sai pay tăng lốc tăng lan, sai pay tăng năm tăng nương. Sai pay té mung lung té tham sai, mung lung kin căm nả mảy. Sai pay păn sưng păn sắt, păn sưng du té tang, păn sắt du nhăng té lo. Sai pay păn tổ minh, sai ốc tăm té tổ công, sai ốc công nhăng tổ ti. Ốc sinh, ốc cho, ốc sinh sai pay đo, ốc cho sai nhăng té pay tuần. Sai pay té nhăng minh păn nả mi lục póc cao. Té nhăng lưng giang, păn lục lăng nhăng té lưng sinh. Sai ốc tăm té tổ công, sai ốc công nhăng tổ ti. Sai pay sa hăn lông năm té lay, păn minh sai pô pay nhăng té mảy. Sai pay té hả minh păn hả minh sai pay chăn păn sai nhăng té pay tuần. Hăn đăm pá đô pá tơ, hăn đô nhăng pá têng, sai ꞌmưa lo cảo sang, sai ꞌmưa kin tăng cảo tô. ꞌMưa kin khai lăng năm băn, kin công ngân nhăng đơ pá ra, sai pay mai vi ꞌmưa tu té đảy tắt tao. Mai pá ra lục đan hó lưng răng, ꞌmưa lưng răng nhăng đảy tắt tang. Té tua công ơi, kéo ta ti minh ton, tư nảy lục póc cao hó, tư nhăng lưng răng. Mai pay ra năng pay du tai tổ công cung nả ba sang, pay du tổ ti cung nả chanh. Nả chếc lục póc cao tơ tan, nả chếc lục tan măn tơ đăm tơ chao văng. Em mau vi lục póc măn nả ốc chăn, khăm đăm đảy đêm ốc pá lục tan măn nảy ya khẩu chinh. Chinh ya sư tổ công té văn văn du ban phu săn du ban đảy ya phu. Té tổ công ơi, kin nả ma ca lăng tao, kin nao ngen. Tổ công ơi, sên ya kin nả té, nả té ca khăn vi lục póc măn chơ lăm du ca tổ công nả khăn lục nả. Té nhăng lưng răng chơ lăm du công tổ ti. Tổ công ơi, văn nả keo sơk pay có ca ca nưa đang keo sơk khăng du ca ya nưa hăng. Kẻ đảy păn vi lục póc cao lưng răng, văn nả vi lục ca bóc măn du ca tổ công ma sai. Tổ đảy sao ăn du công tổ ti, văn nả khăn lục năn mơ nả ma chinh. Khăn pô, khăn mẹ, khăn lục, khăn nả lan nả minh khăn. Té toi lông khai té tổ công, toi lông công té tổ ti, toi lông thăm chua lộc thang cai, toi lông bắc nhi khai tang muông. Ma lo khai té păn la thuông, ma lo luông nhăng té păn toi, toi ma cốc cốc sung té thua ban, toi ma cốc cốc san nhăng thua ton, cốc nhà móc tổ ti, cốc nhà vi tổ công. Ma nơi té toi ma cốc khai tu na thêm tu răng, tu na bu đảy kaññantu đăng bu đei a to va. Nơ nây cơn nơ sĭnh nả pay cơn nơ nây nả sĭn nả. Ba tua te lông ca cai đei cắp suông nả nông đei cắp toi bản tơ lông thu ưa bản nơ lông thu a. Kết tăng toi bột pên kết tăng duyên mãi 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 cơn du tu tế đei tông kê pắc pi đei tông đi yang a pắc tu. Tông a lô như a kê a đa sa như a kê tông a. Ma tu thê ha ra lăng tu đi chi ha ra lăng tu đei pay tơ ma đei pay quay nhăng ma ngai a. Cầu lộc tế ma ngai, cầu ao sen sai tế ma to, cầu năm cầu tu nả, kim ngân kim ca cầu tu lăng a. Minh a ma ga te a pa ca tua te a ho a lương giang pa tu dần nhăng a lương dinh. Đa bản con bị chị em đi qua chủ ai a đi lại, diêu dập ma pặc tu, diêu dập ma te a pặc tăng a. Ma na nây a, minh a ma vang ma kê lo kai tu te a, ko a lương giang a, te kê tóc kai a, te tu lương giang a, lương dinh a, kê tóc a ti a, te lo kai, óc kai lo lông a, bảy ngà ba ngà năm ma ngà 10, tông mưng óc, te teo lầm ma teo mê, teo a teo do, a, te pe nai a wa te a hô đai, pe nai a hô năm. Tô cầu ngơi a, keo a tao a, ti a minh a son, te nai tô, te a pa tu lek ka, pa a non, pa sa tu ka, lông a te khỏi tu, na ư quỷ vật ta sầm sa, na ư ta ma văn sầm chiêm a, lông ka so te, nhang tô kai tu te ho a, nhang na lương giang na, sing a wa me sing, na me a so me sing na ho a lương giang me sing a, ho me na giang a. Mẹ ơi a, ba chip pan nai ba ma, pa pa nai ba na đe, lục pok pa ho lương giang a. Sing na đe đe du pok pa, pok tô a sai luông đa đe pang du pok pa na khay kê a. Sing a mẹ sing a ma đe a. Sing lăng ma đe a teo pan, sing lăng bữa đe a teo tây a. Lục tô kô pe ba nao khăn bi, lục ca bo ca ho đe nhang lương giang ba nao a. Đe khăn na po, khăn na mẹ, khăn lục ta khăn lan na. Khăn ơi kin lăng ma te bu lan na. Pi ơi kin lăng đưa la bu ơi ơi a. Thoi óc tham ti ba lo tang kai, thoi óc pắc nhi kai tang nuông, ma lo kai păn suông, ma lo luông nhang nga păn thoi. Thoi ma te kho a sa, kho kho so ma păn pai, thoi ma kho tang kai nhang nga păn mương, kho so te sing ngao mẹ sing, ngao lương giang, mẹ sing ngao lương giang a. Kho a hai a bok ma kin ngai mẹ sing ơi a lương giang a. Thoi ma kho tang kai nhang nga kin lo a. Kho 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 a mẹ sing, kho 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 a te a mẹ bu a. Bu sing ơi a, thoi kho tu te ma păn pai a. Bu sing ơi ho te lương giang a. Thoi ma kho tang kai nhang nga păn mương a. Thoi kho chuk i ma păn pai, kho kho chak te thong tai ma te nhang păn mương, kho tô te ma nao ha minh ruk bok ka ho te lương ha giang, ma teo kho tô a dai thong, ma teo kho ban a dai han, ma teng kho tô a ngi teng, ma teng ling ngăn a ngi bet, kho tô par ma ma ling par bing ma ma cham. Kho tô te a kai tô kai a sing a mẹ sing a, kho tu te nhang a kin ngai. Mẹ ơi a, sing a ho lương giang a, kho chang kai nhang a kin lo a. Mẹ ơi a, lông a ma kin lo bu kin nai a. Mẹ ơi a, kho chang kai ma kin lo bu a kin pio a. Mi vang ba ka te biêu pa, sửa pa kung nhang a biêu hư a. Mẹ sing ơi a, chắp mư ma lông a tăng, tăng mư te lông a au a. A pe a vang mak a te a pak kăn, kim ngăn a nhang a te pak phan, tơ pet a te lô ma khen, tơ đeng nhang lung choi, au mơ kung kăn a, a ra dao, nhi a dao, nộp thiên a dao a. Mẹ ơi a, tức khô kho hương a hoa, do khô đền, sam văn a khỏi pok pok văn a khỏi pin a, pên pên khô đei kin, pên ngăn pên sen nhang đei dâng a. Mẹ ơi a, te văn a nè, lộc pok a ho lương giang, lộc tan a lương chính a, khâu năm ma chân a peng, ngân sen a na sia, chính ma đa đe lệ du cốc số sa tay luông a, na đe a, păng du cốc bàn tay kê sing a mẹ sing ma, kin a lo a, te tin a lệ a, kin a công mẹ sing mẹ sô ma, mi păng a, te khâu tơi a. Mẹ ơi đe vang ba, khâu tu te kin a sên sai, thử khóa khổ chắng ca nhăng kin lảu. Mẹ ơi, đong ma tê căm chọc bóc kin ngai, căm chọc ba tê nhăng kin lảu. Mẹ Sing ơi, lông ma tọ sing chom sam mong tọ chọc, chặt pet tông nhăng tọ chọc. Lông ma ong kin con bố sang ong kin lăng bố wa song sam tấn lảu khảu pay chặt pet khảu tấn hương khảu pay phăn cay co. Khảu pay phủ cay luông, phăn cay co, neng phăn cay seng nhăng hòn hùng. Lông ma kin ăn bầu tọ lông kin ăn tu tọ khảu, mẹ ơi lông ma tê, phăn nây tê, chả ngót tai đây. Sim bông tai li phăn mắc kin hắc sai phăn đảy kin tăng hắc mò, póc phăn ching mi thiệu lê pia không thảo ba sing ngang. Thiệu pang pia không ching nga mê mu ang. Mu sing ơi, lông ma tê mắc pay kin sai qua cắp ca kin na ta tuần nang. Mẹ ơi, ma kin lảu tê nhăng khảu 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 thiệp chân mẹ ơi, ma kin lảu khảu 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 ma tê nhăng thiệp số ang. Băn na con na con na lộc la bó có tê lương giang con na lộc lan lương ho. Lao con na vi lộc bọc con lọt lông cầu mang ma thân thân ngòi con na lộc lan ma na lọt lông cầu con na ma tê than sa ca mẹ Sing ơi, lông kiêu vang ma thiệp chân na lông cầu ngân ma thiệp số thiệp bao khăn bọc con na mẹ con na lộc khăn con na. Minh đây kin chăn, quan đây kin ching, tê tự nai phạ lăm na tao phạ hao kung na phê. Thế gian na đô ken bố đây yang. Mẹ ơi ma kin lảu tê, mi thưa pit kin khai thiệp khăn thưa răm kin tang thiệp câu ang. Thiệp bao, minh đây kin chăn, quan đây kin ching ang. Mẹ ơi ma kin lảu tê pao lê khảu thông pao pang khảu tơi yang. Đi mặc năm mẹ chửi. Tê yang, pao mưa các nhà ngói lòng đình pê mưa păn công ching ba đi, mi thút ta liền pha mi liền nom mang. Para cay mù ma thầy phưa mò hé kiêng niêu ba sư ang. Mi cay kim du chang hom ma mẹ ơi, mi cay mọc du chang đồng nga bang sắc thịt thải thong nang bang soi kin tang thong bường. Tê nhăng man phít kin cai, chê chăm man ba kin tang chê lảu. Nang âu nang, nang âu ba ca đây ta nang, ba ca đây vâng. Ma khek pê mương ma lương, tê pê bàn. Nhà giàu học sinh gia đình học trò sư sẽ ca an bóc tê păn đo sư kinh an sa păn ư đa đê thuật păn lông khai sam hom sek păn mưa lông pet đa hom sư. Từ này đàn bóc măn mưa tụ tơ, thon sư hơ hák tê thông thon thư keo tê đắn năng. Nhà vua thêm nhà vàng, nhà vua tiếp câu đầy măn sang, nhà vàng tiếp kiếp đầy măn sang măn số âm. Từ này quan sung quan á, quan á đăm na mây á. Giải ốc ca khỏi đang, giải ốc ca khỏi hằng. Mư thái bu căm cung, mư tha bu căm kiêm, căm cung tê pít tóc khỏi đang, căm kiêm tê pít tóc khỏi hằng. Ba đâu kin khai giòn tang, ba kim ma kin tang giòn a lo. Ma theo lo trên ngang, dài mưa theo tang trên ép, bông tơ trên ép, bông bao ca, có a tê a nhăng lương giang a, mẹ sinh phát ba. Chắng ꞌme sổ đảy pắt au páo ứn té ꞌcứ chảu lo lục bốc đảy pay. Chảu tăng lục tăng ꞌmắn ꞌnhắng đảy pay đảy kin păng ꞌmưa kin cai ꞌme Sính đảy dú păng ꞌmưa kin tăng ꞌme ꞌMu. ꞋMu Sính ơi, băn ꞌna cón dú tu tê tưa cung cá tâng bang. ꞌMe ơi, băn cón ꞌna tê tưa cung cá khát tâng tin ꞌnăng. ꞌMe ơi, chính khai khuăn ví lục bốc khổ tê a ꞌnhắng lưng đang ꞌnăng. Tê thi đang đang a tê thi a tê ꞌpo a tung a 36 pi liên tuổi a. ꞌMi a đong bốc khổ a tê a ꞌnhắng a lưng đang hả đang đang hả ꞌme nhấp a tê ꞌnhắng a tung a tê 34 pi a liên tuổi. Tê ꞌmưa kin khai lo cáo sang khai au khuăn lục lăn ꞌmắn kin tăng a tê cáo sô ăn. Cáo sô bu đảy cắp chuông a cáo sang bu cắp toi a văn văn a khuăn ví lục bốc ꞌmắn kin khai lăng nam bân a. ꞌMưa kin câu ngân hưa pha ꞌmưa kin cốc tao đi bu pân ăn năng. ꞌMưa kin ti tha văn bu pân toi ăn. Văn văn a lục cá cải dú tu tê a bu đảy cắp chuông lan luông bu dú tường gian bu đảy cắp toi a. Cắp ăn sí dở dang a cắp ăn chuông a dở đớt tăng. Tê văn a văn dú a khai a tê na pân chuông na dú dang na bu a pân toi ăn. Văn a nê a tê ꞌme óc ꞌmứng dú tu tê thương qua ꞌme cha ꞌmứng dú đường gian tê thương điếp vang. Kin a đa đê a lê kin khai pê a tăng khuăn đa pang ꞌmưa kin tăng pê tăng vi a. Kin pê a tê ꞌnhắng ꞌmí ꞌcọ lăng kin têng kéo pê ngỏi ꞌlẹo cô dâu chu dê kin câu ꞌlẹo pê ngỏi vi a. Từ nay tong ꞌnọng ơi pê chảu đảy tâu nai a ꞌmá tuai cung đảy a tâu đé tươi ăm. ꞌMá tê ꞌmưa kin khai a bản au vi lục bốc ꞌmắn dú khai lăng nam ꞌmắn dú câu ngân hưa pha răng. Dú ti a tê khai lăng nam ꞌmắn câu ngân na nơ pha dú a khai cốc đa đi thong ngăn na tê ꞌmá răng. Lục ơi dú ti tha văn na tê thoi a thoi lông ti thao sư thoi lông ti thao thăng thoi lông ti đeng đu thoi lông ti đeng nan năng. Thoi ꞌmưa tu tê a tê lục cai kin đảy a cắp chuông lan luông kin đảy cắp toi ban a tơ. Su ưa ban ưa lông su hạp ba kết ăn toi mục bên kết ăn dên đảy mãi mãi ăn. ꞌMe ơi a tê a ꞌnhắng năng dú chúc kí kin ngai ăn. ꞌMe Sính ơi ꞌme Sô ơi năng dú a tê câu câu kin a lâu ăn. ꞌMe a tê a ꞌnhắng a tê văn con a bon a ban a bốc kéo đót tông ti pê đai ăn. ꞌMe ơi lo tê ban au bốc kéo đót tông cai pê piu ăn. Văn văn a ꞌmí bốc kéo dú cốc bốc than thân ꞌmí bai ăn. A dú cốc bốc than a thơ ăn. Văn đê a tê a ꞌnhắng a. Đa đê lê kin ngang a tê tông bốc kéo văn ꞌmá đa đê pang tông bốc kéo văn con năng. Tê ꞌme ơi, lông ꞌmá.